hunte Jubilee thei turin hma an la leh a, ka pute unau zain. Ani at loin a bei ngat ngat a, tiang hian thil kan ti chho a, vawiinah hin nuam em emin kan awm a. Ama nihna zawngin hunte hi Zahau khua a ni a, amah hi Tuallawt a ni a. Tlansan daih mahse tuman an dem tur a ni lo. Mahse, theih tawpin a bei a, Falam kawngpui a lo tlang a, kan ko hawk hawk a. Hmang ṭangkaituten chawimawi aia sawichhiat, a hming anga lang palang ti hlau. Heng zia hi ka ten khawp mai ni maw le kei chu. Chawimawi tlak, chawimawi duh lo mihring aia ka ngaihsan loh an awm lo. Hrehawm takin kut a tuar a. Hunte tlang hi Zahau te khua a la nih phah ti hi zep rual a ni lo. Souvenir ah lang hram se ka duh a, mahse kan ti ta si lo. A dang cun kan tlanchhiatsan vek a ni. Ka Khuanglawi hnenah te, ka Pu Biaka hnenah, Pu Khuai hnenah te ka sawi ni. Khi lo khi khua kan nei lo. Tahan ah kan um a kan khua ni miah lo. Rangoon ah kan um a kan khua ni lo. Aizawl ah kan um a kan khua ni cuang lo. Tuingo ah kum 40 ka um a ka khua ni tlat lo. Kan chulphumna hi kan khua ni. Kan pute khuadin kha ṭhangthar tan chenna tlak a ni tawh lo. Tunah chuan khua tak tak ah kan chhuah a. Chak lakna kawngpui, motor kawngpui te kan nei a. Khuahlui le khua inpawhna kawng te hi kan lai a, tukin pawh duhthu ka sam mai mai a. Lianchia thlan, thihna khan an tia kan han en a. Hitah khian in sa ila, chumi en man ringawt pawh chu Phunti hian in hausak phang a. Rih, Buannel, Lianchia, Lalvunga tih vel bak hi Mizo history ropui a awm lo a. He khua hi hlu zel tur chuan hilai khi kawng lai ila, Lianchia thihna khi bukte sa ila, Mizo feipui le silai te awm sela. A en man pawh la dawn ila, nasa tham fe ang. A dang zawng chuan kan zamchhiatsan a ni. Phat thu awm lo. Pu Laltinsuman tuarna nen a nghak a. Tunah hian keini kan khua, kan khua kan rawn ti ta sup sup a. Kan khua theihna chu amah vang. Kan chang lo ṭep. Chawimawi tlak i chawimawi ngam ang u. Tunlai thil awmzia in hriat avang leh muhil thaw harh in a hun tawh takzet tih in hriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan entik lai ai khan kan chhandamna chu hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thim thil tih chu paih ila eng thuamin inthuam ang u. Chhun a awm angin mawi takin i awm ang u. Zu in buai leh zu rui a awm lovin, hur leh inngaih hmang a awm lovin, insual leh iniksik a awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, in tisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u. Thu thianghlim kan chhiar kan za tan Lalpan mal min sawmsak rawh se. Hun hnuhnung thu hi Daniela leh Mathai bung 24:5 leh Thupuanah a hlang a ziak a ni a, Daniela chuan entirna nen a ziak a ni. Kan sawi char char ange, kan hun hman aṭanga thil teh dan Bible aia dik zawk awm lo vangin. BC 650 khan Nebuchadnezzar-an Jerusalem a han run a, a han hneh vek a. Chu a hneh te chu sal anga hrehawm tak lovin fing takin ama mi ah a ṭawng thiam tir a, an sakhaw biak tir tumin a nuh niin a bei a. Tlangval pali Daniela te thlang a, zirna an filawr a, kum 3 an zir hnuin an exam mi aiin a let 10-in an ti ṭha a. Chu rama sayi lian leh eng eng emaw an chelh ta nuk a. Chutih lai takin kan Pathian chuan khawvel tawp thlenga hun awm dan tur anga hi Nebuchadnezzar-a lal ropui hnenah a pe ta a. A mang chu rapthlakin a ropui hle a, zing a tho a hre ta lo va. Ai kaih thiam leh ai san thiam, van lam thil leh lei lam thil mi thiam, zawlnei lam chi, a neih chilh ih te ko va, "Nizan ah ka mang hria ula, chhan min hrilh rawh u. In hriat lo chuan ka that ang che u," a ti a. A buaithlak hle ni. A mang neitu pa ber in a mang a hre tawh si lo a. "Ka mang hria ula, chhan min hrilh bawk rawh u," ti a nia. Zawhna khirhkhan deuh mai ni. An ti pawn a thin ur a vu tuk mai a. Chu chu, Daniela hnenah Pathian a hrilh a, ka sawi tum a tam avangin in hriatsa ringin ka sawi ang. Daniela chu lalin a ko va, a mumang bo tawh zawng zawng chu a vaiin a hrilh ta a. Lalpa, i lu a inlarnaah chuan ngai teh, milim ropui leh rapthlak tak mai i hmu a, a lu chu rangkachak a ni a, a awm leh a ban chu tangkarua a ni a, a pum chu dar a ni a, a mal leh a ke chu thir a ni. A kephah erawh chu thir leh bel lei chawhpawlh a ni. I en reng laiin tuma lung loh lung tlang aṭangin a lo lum a, chu chuan milim chu a deng a, a kehsawm ta vek a. Lung chu a ṭhang a ṭhang a, khawvel a lo khat ta e, a ti a ni. Chu chu Daniela hrilh ang tak khan thil a kal a, Nebuchadnezzar-a chuan BC 605 aṭangin 539 thleng khawvel pum a awp a. Chu chu a awm tangkarua dar ang, tangkarua Medo-Persia khan BC 539 ah a ba, oh, sorry, nia. Middle East nen khuan an inzawm tlat mai a. Khulaiah khuan ram 10 Arab hnam an awm a. Khawnvartui nei ram hi. He mite hian an khawnvartui dollar in an zuar duh lo va. Euro an tih pawisa khu cheng 7 a san zawk avangin. Chu chu tunah hian a vir chho mup mup a. Chu mite lal hun takah chuan a ti kher a ni. Bel leh thir lei a inchawhpawlh lo in ngeih lo vang. Van tlang aṭangin tuma lung loh lum a rawn lung a, lung chu a deng sawm ang a, lung chu a ṭhang tel tel a, khawvel lo khat ang tih kha kan Lalpa a ni a. Chumi hun chu tunah hin kan tawk tlat a ni. Tunah kan tawk tawh a. Hnam hrang hrang, sawrkar hrang hrang inzawmkhawmin pawisa pakhat an hman a. Chu mite hun takah chuan i milim hmuh kha tlang ata lunglum lovin a rawn deng ang a, a keh chiang. Lung chu a ṭhang a ṭhang ang a, a ṭhang a ṭhang a, khawvel hi a lo khat ta a ti a. Tunah hian chu chu kan hnai tlat. European Union an chak em em a. Tunah chuan Mediterranean Union nen an inzawm a, khawvela mi hausa tawp te an lo chhuak ta a. Chu chu Daniela huna a sawi kha tunah kan thleng tlat a ni tih hi pakhatna. Pahnihna, Daniela bung 7 chang 3 aṭangin chang 8 thlengin chhiar chuan mi inlarna hrilhfiahtu kha Pathian ngei inlarna pe a. Zana ka lu inlarna chuan tuipui lai takah ka awm a, chhim zawng te thlang zawng te in thli na tak a tleh a. Chu chu indopui entirna a ni a. Sa ka hmu a, pakhatna chu sakeibaknei a ni a, a hnungah mupui thlang thla pahnih a nei. A pathumna chu savawm a ni a, takin mi lu an tan hmawk hmawk a. Australia te, America te, England ten do rawn turin sipai an tir a, mahse ring lo ho chuan che duh der lo mai. Russia ho hian hei hian thil hi a kal dawn a ni. A sang tawlh tawlh, a sang tawlh tawlh a, an nawih rawn khuan awmzia vak a nei lo leh nghal a. Chuvangin keite lu pakhat aw, pakhat lu pali nei, thla pali nei a si, hemi a North Asia hi chuanin amah China ngei ngei hian thu a nei tlat. A hnuaiah sa palina chu lu sarih leh ki 10 a nei a, a ha pawh thir ha a ni a, a tin ngawt pawh dar a ni. Tunge ni dawn? Chiang takin a lang reng tawh mai a. Lu 10 leh ki sarih nei, sakawlh lu hliam dam leh inchik peih chuan Thupuan bung 13 chang 4, ka sakawlh hmuh chu keite ang a ni, a ti a. Keite sawrkar chu tu tu nge? Greek leh China. A kut chu savawm kut ang a ni. Tu tu nge ni le? Medo-Persia leh Russia. Ring lo ram zel khan ni tlat mai ni. A ka chu sakeibaknei ka ang a ni a, drakon thuneihna a chungah pek a ni. Sakeibaknei chhinchhiahna atana hmang ram hi khawvelah hian ram 15 an awm a, ring lo ram ṭhat zuk nia. A mak zia chu. Chung ho insuihkhawm chu lu sarih leh ki 10 nei, sakawlh lu liam dam leh hei hi tunah hian a infawk khawm mek a, eng hun nge kan thlen ti hi zaninah hian kan unau a thlir ho atan ka duh ber chu a ni ta zawk a ni. Chang 31-ah, Lalpa ni ropui tak lo thlen hmain thla thisenah a chang ang a, ni a thim ang. Kan Lal Isuan Mathai bung 29 chang 29-ah eng nge a sawi leh tih chuan, ni a thim ang a, thla eng tawh lo vang, vana mihring fapa chhinchhiahna lo lang ang a, van aṭangin Pathian thlante lawr turin kawlkil li a vantirhkohte a tir ang a ti tlat. Tun chu le hei, darkar 24 a thim lo phawt, September ni 28 khi Juda te bawkte kut a ni a. Chutah zawk chuan a thim dawn lo ni ta se, chu bak Bible-in tiam a neih si lo. Chumi rual chuan mi thianghlim lawr a awm dawn tih hi kan Bible ziak dan hi a ni tlat a ni. Hun hnuhnung hrilhfiahna kan Lalpan a ziak a, lir nasa takin a nghing a nghing a ti a, 2000 hnuah lirnghing hi a hran a hrang. Lir nasa takin a nghing a nghing ang a, hmun hrang hranga ṭamte a lo tla ang a, hrite a leng bawk ang. Kan hun hman mek hi chu keini thu ni lo na a, Bible thutiam han en chuan eng emaw hi kan tawk thei a ni. Eng emaw hi kan tawk thei tlat tih hi zaninah kan sawi duh em em mai chu a ni a. Isua chiang taka neih hi a ni tlat a ni. Pathian fakin um rawh se. Daniel a bung 9 in chhiar chuan Daniel hapta 70 an tih fo hi in hmu ang a, i mi te tan chuan hapta 70 ruat a ni. Chu hapta 70 chu Jerusalem kulh siam ṭha tura thupek a chhuah aṭangin chhiar dawn ni a ti a, hriak thih chu lak bo a ni ang a ti a. AD 70-ah Israel te Rom lal Titus-an an la a, khawvelah kum 2000 deuh thaw an darh a. A rawn kal zel a, tunah hian Israel te tan chuan 70 hian awmzia nei tlat mai ni. Aigupta an chhuk khan mi 70 an ni a. An lo hawn chho leh a, Kanaan ramah khan tum 70,000 awmna an awm a. Aigupta kha, Babylon-ah khan kum 70 Sabbath serh thei loin an awm a. Lal Isuan mi 70 a tir a, AD 70-ah Jerusalem a chhia a. Israel te independent-na kum 70 tlinna tur chu 2018 khi a ni. Kum thum chauh kan duh tawh. Israel te independent leh Burma independent a inrual a, a kum 70-na tur chu khitah khian a thleng dawn a ni. Eng emaw hi kan tawk dawn. Eng emaw hi kan tawk dawn hrim hrim mai ni. Chuvangin Daniel hapta lam an tih en ila a dik a. Kan Lal Isuan pawimawh ti takin hun hnuhnung thu Johana hnenah a rawn hrilh a. Hun hnuhnung chhinchhiahna chu heng hi a ni ang, Thupuan bung 6-ah sakawr var chunga chuang thalngul keng hneh chung leh hneh zel a chhuak a ti a. Hei hi America sorkar a ni. Sakawr var chuan remna zawng, remna leh muanna an zawng a, mahse an hmu lo vang. Sakawr sen chu indona a ni. Hnam leh hnam, ram leh ram, pa in a fa, fa in a pa tih hi helai mo leh pi tak tak a ni lo. Sorkar hi a infahring zel a, keini pawh England in a pek independent kan ni a. Ram leh ram, pa leh fa, mo leh pi tih hi ram leh ram a ni zel a. Chu chu a rawn dik char char bawk. Sakawr sen chu indona, sakawr dum a ti a, chu chu ṭampui mitthi leng tur a ni a. Mahni lawk khan China lui pakhat chu thisen a chang vek a, khawiah nge ni acid a ruah sur kha, internet en ṭhang chuan in hmu ang, mahni lawk pawh khan acid a ruah sur vaih chuan thlai ei tur kan nei lo ang a. Ṭampui mitthi leng dawn a ni. Sakawr dang tiin hmu leng a hnuaiah khan sakawr dang chu hripui leng tur a ni a. Pulhpui. Mizo in Thanrokpa khuangchawi an tia, Falam lam hian thim khawzin kan tia. Isua thih hma eng hun emaw lai khan he thil hi a thleng tawh a ni. Chu chu tunah hian Lal Isua thihna lah chu kum 2000 kan pel chho ta a, aw pianna. Mahse, hei hi chhui chian chuan Isua dam kum kha thuthlung hlui a nih avangin, Isua thi aṭang chiah Kalvari tlanga thisen luan chian chhiut ila, 2000 hi kum 30 in kan pel dawn a ni. Kum 30 a kan pel tura kum 15 chauh a duh tawh a. Eng emaw hi kan tawk dawn tlat. Chuvangin kan Bible thutiamte hi a dikna ngai a nih si chuan, Thupuan bung 6 en anga, chung chhinchhiahna pali hnuah chuan Kristian tihduhdahna chhinchhiahna pangana a lo awm anga, chanchin ṭha hril theih loh khawpa hun pik kan thleng anga, lo kal tawh mai rawh, hnam tin Lal ropui, chanchin ṭha kan hril thei lo kan ti ang. Amaherawhchu martar tura ruatte chuan martar hma lo chuan, kim hma lo chuan a ti a. Tunlai hian Kristian tihduhdahna a zual ta hle a, India pawh missionary 2000, biakin 2000 tichhe turin tuna an lal thar rinchhan khuan Buddhist kulmut hovin hma an la tlat. Hmun tina Kristian an halkan lai hi hmuh tur a awm reng. Chu tak mai chu Kristian leh tian lo an indo ang. Daniel a ziaka kelpa hmul therchur beram a va sik beh rawk kha. Kha kha Gentile Kristian leh Gentile Kristian lo indona hun hnuhnung a mi tur entirna a ni. Israel ram Olive tlang khua rap leh ang, keini hi chu taksa a tlawh loh ram kan ni angin thlarau bawkin min la dawn a ni. Hallelujah. Hla kan sa ṭhin a ni. Chhandamtu a avanga lei ram kan pel tawh ang. Olive tlangah a Israel lam tlun a kal anga, keini a mote chu lei rap lovin van chhum chungah tawtawrawt an ham anga, voi leh khatah tihdanglam a awmin chung lamah khian kan Lalpan min la la chho dawn a ni. Pathian fakin awm rawh se. Chu chu Thupuan bung 7 pumpui mi thianghlim lawr a ni a. Bung 8 chang 1 aṭanga chang 5 hi mi thianghlim Lalpan a lawr takte lo lawmna, zihmui leh mosi theh nena van a lo lawmna a ni a. Bung 8 chang 6 aṭang chuan Daniel hapta kum 7, kum 3 leh a chanve ve ṭhen pawltute chu an chalah a chhinchhiah dawn a ni. UID tih vel mai lo sawi hlauh awm chiam hi engmah a ni tih ka sawi duh. Bung 14 thlir chuan 144,000 mi thianghlim lawr hnu kum 3 leh a chanve hnuhnung zawkah Israel-te hnenah chanchin ṭha hriltu tur a thlang a. Chutah chuan chanchin ṭha hril dawng lo hrim hrim te, kan pi leh pu te, thlanmual a thi tawh kha, mitthi khua kalin vantirhkoh ten chanchin ṭha an hrilh ang. An awi vek ang tih chu awm chuang lo, an hrilh phawt dawn. Chanchin ṭha hrilh dawng lova hremhmun tlak kha fair lo avangin thi tawh te hnenah angel ten chanchin ṭha an hrilh ang. Tichuan, mi thianghlim lawr a tel lo, upa kum 50 mai a lo thawk, pastor pension piangthar lo te kha an lo awm ve si a, chung ho chuan beidawng a, sakawlh chibai an buk duh lo vangin leibuh a ti ang, bung 14 ah khan leibuh te an uai zawh khuan tia favak hriam takin a at ang. Tichuan, lei mite chu grep ti a ni a, ring duh lo te, sakawr kabarh fit 4 a sanga Armageddon-ah khuan thisen a luan tur thu Bible a sawi kiau a ni. Bung 19 ah chuan Hallelujah tih vawi thum i hmu ang. Hei vantirhkohte fak hla a ni. Khawvel rawng zawng chu Lal Isua ram a ni ta, a ti a. Chumi hnuah chuan keini Gentile mote kha inneih puai ropui lutuk Beramno nupui neihah kan han tel ang a. Chumi zawh chiah chuan kan Lalpa hi chhandam tur leh ngaidam tur ni lovin ral do turin leiah a rawn chhuk ang a, a silhfen thisen a kai hniang hnuang, a malpuiah chuan Lalte Lal leh hotute hotu tih a awm, a ka mei a chhuak ang a, thir tiangin ro a rel ang. Tumah a zuah tawh dawn lo, ngaihdam dil hun pawh a ni tawh lo. Chu a lo kalna chu mi thianghlim lawr a tel lo leh Israel mi ni si lo te tan chuan a vai a ngaihdamna awm lo va, ro a rel hun a ni. Khawvel lal zawng zawng an thi a, an tlu zo a, an sa ei turin chungleng sava leh sahel ei chi zawng zawng an ko khawm ang a, sakawlh a thi tawh a, a thlarau thianghlim ang hmeichhia senduk leh senlar a inthuam kha a thi tawh bawk a, hotupa ber Setan erawh chu la awm a, vantirhkohin thir khaidiat lian tawkin che thei loin a phuar ang a, khuarkhurum mawng nei loah kum 1000 a tla thla ang. Mawng a neih loh avangin 1000 a tlak pawn a mawng a thleng dawn chuang lo a nih chu. Setan vanga kan rumna te i ngai khai hre thei mumal lo hi nangmah vang a lo ni miah lo ang. Setan a vang zel a lo ni ang a, pek duh pe thei lo, ṭawngṭai duh ṭawngṭai hlei thei lo, ṭha kan hriat ti hlei thei lo awm hi kan vang a lo ni mang lo vang a, bumtu Setan a vang a ni ang a, aman phuar ang a, kum 1000 kan Lalpa hovin khawvelah hian ro kan rel ang. A nuam hle ang, lei thar a nih dawn avangin keini pawh taksa thar a ngai. Chu chu mi thianghlim lawr a kal tawh pawh kan tel vek ang a, leiah hian pangchang takin Lalpa hovin kan la khawsa ang. Fair taka bei a ngai avangin 1000 a lo vei hnu chuan Setana leilawt atan thla kha lo chhuak ang a, piangthar lo zawng zawng Adam aṭangin a kai tho vang a, an tam lam chu leivang dap a ni ang a, mi thianghlim keini ho kha min do turin haw haw in an rawn bei ang. Chutih laiin mei leh kat van aṭangin ruah ni si, mei ni si a sur ang a, anmahni hremna chu a khu ngulh ngulh ang. Chumi zawh chuan lalṭhutthleng var ropui a lo inhawng ang a, van aṭangin thlawk thla duai duai mai ang a, chutah chuan kan chanchin zep zawng zawng hi fiah deuhin a lang dawn ni. Darthlalang a kan hmel a lang angin lalṭhutthleng var ropuiah chuan i naupan lai aṭangin kawmthang te, kawlthei ruk zawng zawng pawh kha a lang vek dawn a ni. Van camera in an zai a, a ṭha lutuk a. Lei tinreng a hma in puang a, khup tinreng a hma in ṭhingṭhi ang. Kan vanneihna erawh chu piangtharte sualna chu thisen a tleng fai a ni. Hallelujah! Thupha kan chawi a, min ngaihdam zel avangin chhinchhiah a awm lo vang. Pathian fakin awm rawh se. Lei tinreng a inpuang a, khup tinreng a inpuan hunah hian piangtharte tan chu chu a awm ve lo. Isua thisen ringtu kan ni a, i sual thupha i chawi a, ngaihdam i ni zel tlat a ni. Chu lalṭhutthleng var bulah chuan nunna lehkhabu a awm a. Hming an en ang a, tuifinriat aṭangin mi hausa pui pui leh lalram mi ropui ten rawn biang a, an hming a tel lo ang. Nang leh kei erawh chu kan hming a awm dawn a ni. Hallelujah! Hallelujah! Thil zawng zawng a vanneih thlak ber chu enge ni? Chu hmuna kan hming awm turin vawiinah hian khawngaihna hun Pathian min pe a ni. Nunna bu a ziak ang a, ka hming an lam hun chuan lawm avang a mittui nen tlantu chibai bukin a ropui tur zia chu aw ka sawi thei lo. Kan va lawm dawn em! Misual mai ka ni, mi tenawm mai ka ni. Chuti chung chuan Lalpa'n min khawngaih a, ka chhungah a awm a, ama chhungah ka thlarau a thukru tih kan han hria a. Hei tak mai hi kan hming ziakna chu a ni. Hallelujah! Khawvelah chuan rethei rawh i, he chatuan hremna leh chatuan nawmna hming list-ah hian zaninah hian i hming a awm ve em? Lei a in leh lo kan er a pawimawh e. Nangmah khan chatuan daih tur erawh chu i thlarau chauh a ni. Thlarau hman hi engatinge tawng leh ral a che thei lo va, rangkachak an tui pawhin kan thlarau chu Lalpa a dam chen dam thei tlat a ni. Pathian fakin awm rawh se. Tunia Isua thlarau kan neih chuan leiah hian hrehawm rawh i, a pawi lo. Rei lo te kan awmna hmun a ni a, khi lamah khian kan la nuam dawn a ni. Pathian fakin awm rawh se. Rangkachak khawpui kha i tan bik angin a lo thlawk thla duai duai ang. A hmutu chuan hetin a sawi a ni. A chhungah ni awm lo, thla pawh awm lo. Beram no chu a eng reng a, a laiah nunna tui a luang del del a. Hmanah Eden huanah kha chuan nunna thing a en awi lo va, chutah chuan nunna thing chungah thu kan nei tawh ang. Hallelujah! Eden huanah chuan rulin mihring a bum a, hetah erawh chuan bumtu Setana kha hremhmun an paih thung a ni. Hallelujah! Genesis hi chu mitthi thlan kuangah ziak tawp a ni a, Thupuan a Lalpa min tiamah chuan thihna a awm lo a ti a ni. Chu hmun chu Lalpa min duhsak ber kan hmunpui chu a ni. Hallelujah! Chuvangin vawiinah hian kan ke pen zelah hian kan rilru nghet sela, nitin hian taksa thu kan awina hi leiah hian Lalpan min pek a tiam tlat. Kut hi a hman lai hmang a, aw rawl i nei hi Lalpa fak nan inhawng rawh se. Khum zawi leh ban uai thla tei lo char sela, Lalpa fakna hi biakinn ah chauh ni lo, mahni in hi kan Bethel ni vek rawh se. Chu chuan kan hnam a ti changkang a, kan inhmangaihna pung a, hlawhtlinna kan lut dawn a ni. Thu kan sawi te Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen.